Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula. Ni wasewase ni noda Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka nei Baker's Fresh. Breakfast crackers. Ni sikita caliji, warumisa, caquru, qai kaci matana ca. Mo vakayagataka ena bogi vaqo, vakabibi. Ni se qai tekivu soso yaqona tiko. I kemudou na veiwekani. Mai. Na vakanuinui vinaka vei ira na gone ni sa na tekivu na qito ni mataka. Donu vinaka. Right. Na Fiji Finals, na Coca-Cola Games, sa vagolea tu na vakanuinui vinaka ena vei event taucoko sara. O ni na vakaitavi kina na goneyalewa kei na cauravou, ka na tekivutaki tiko ena siga ni mataka. Drau na gole sobu, drau na gole na Drua, e? Keirau na gole sobu tiko na Drua. Ia, dua tale ga na timi ni Viti FM ena tiko yani qori ena National Stadium. Io. Rogoca kevaka iko HFC Bank Stadium. HFC Bank Stadium. Right, right, right. Kevaka iko tiko se sore qito tiko sara vei ira na luveda. Iko raica na T-shirt ni ra gole yani ra lai veitaba, smile mai. Baleta na Viti FM page ena waluvu, ena veitaba. Donu. Dua tale ga na veisisivi kuila, qarava tiko na Viti FM. Qori, qori, qo, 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 kila. Okay, kemuni na wekada, kevaka e tiko vei iko na talent ni dau droini. Toro mada, boy. Dau design. Io. E, dau veitoro. Io, io, io. Rogoca. Iko mo na qai biuta mai ena Facebook page. Tabaka na nomu kuila. Right. Biuta mai kina baleta qori e vakacocovitaki. Cocovi. Io, na 100 na dola. 100 na dola. E tolu na 100 na dola. Donu vinaka. Na icocovi vei koya e wananavu dodonu na nona kuila, se kaci matana ca, ena 100 na dola. Vei koya e kaci matana ca toka, na 100 tale ga na dola. Kei koya e kaci ca, ena 100 tale ga na dola. Kena ibalebale, kakua ni vakalewataka na talent vinaka, e? Kua, kua, vakoto mai. Io, ni vakarau cavutaka na Dredre Ga Mo Cegu, au raici iko ni o baci via talanoataka tale ga. Orait. Io. Vakasamataka dua na italanoa qo, dua na turaga cauravou ni Vanua Levu, na sotasota ni Cokes Game qo. Bua. Io, gole mai o koya mai keba tiko vata ira na gonevuli. Io. Sa qai nanuma o koya, o yau meu sa lai lewena tu mada ira na qasenivuli na gunu yaqona. Oi, oi. Me lai qaravi iratou. Io, koya gole toka me lai veitokoni. Io, sa lakolako, sa lai vakamamadataki na nona lai qito. Io. Koya 400 meter. Isa dina. Sa qai tukuna o qasenivuli, raica, veiqaravi tiko, vica tiko mada ga na neimami bilo, qai tarai cauravou qo dua na mateni yaqona levu, sa mani lai davo. Na tucake mai ya sa ni mataka lailai dua caka na heats. Right. O sa mataka na veiwekani, era vavarau tu na veikoronivuli, sa tu o koya na lane 3. Sa ra vavarau sara tu ga. Lane number 3. Lane number 3. Io, io. All the way from Vanua Levu. Right. Ladies and gentlemen. In the interior of the tomb. On your marks. Io. Get set. Ready. Io. Boom! Dakai. Vakasamataka ni ra cici vakadodonu o ira. Kemudrau drau qai tuvulaka tale vakamudu. Ia, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani. Ia. Vei kemuni kece sara na luveda. Vakabibi mai Vanua Levu. Au na vakanuinui vinaka tu ga vei ira mai Vanua Levu. Ena nodra na mai vakaitavi, vakabibi mai Rabi, ena nodra na mai vakaitavi tale tiko ga. Ena matai ni gauna, se na isevu ni gauna. Au na matai ni gauna au vakaitavi kina va na cici va na stadium. Koronivuli cava? Se bera, qo sa qai triple N, o ratou se four N. Ia, keitou se four N. So cici tia. So, keitou ga vata vica ga na koronivuli me yasayasa. O, Naitasiri. Au ni triple N, o cici oti? Naitasiri. O ratou triple N, o ratou ACS, Lynn. Io, sega, dou tiko na N, N, Naitasiri, Nausori vata kei, Ko ni vakabulia kei Vanua Levu. Naitasiri, Nausori kei Nasinu. E dina? Bracket. Nice. Na buli ka dama. Oi, tokona mai, tokona mai. Mo ka sa mo lai talo keitou. Rogoca, rogoca, rogoca na noqu qito. Mai, qai cava na noqu qito. Au na noqu record sa bera tiko ga ni break tiki tale ga. E cava iko cakava? Keitou veisolitaka na moto. Oi, cava dou vaili na moto? O na javelin? Javelin. Se bera sara kemudou, e? E, moto. Coka mai mo ciqo, coka, ciqo, coka, ciqo, coka, ciqo. Kemudou na mataka. Lako, lako, oi. Lako, lako, Ratu Misa dua na nomu tani dodonu vakasama ca tiko, e. Ia, vakanuinui vinaka tale vei ira na luveda, talent vinaka. Oi, a rauta me sega ni dei break, tale mo record. Se bera ni break taki. Me yacova tiko mai na gauna oqo. Io. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ni dua na qito vinaka o ni na tekivutaka ena siga ni mataka cava? Qai dau vakasamataka. Noqu bo. Levu vei keimami na mai tautau ni koro lelevu, e. Keimami dau divadiva tu me keimami mai vakaitavi na Cokes. Baleta dou tu na usutu levu qo mo mai sarava mada ga na tau ni usu qo. Ka dina. Mo mai butuka mada ga. City, city, city. Mo mai raica mada ga vaqo na Village Six. Village Six. Right. Mo mai butuka mada ga na rara. Right. Na veimataqali vanua tale so ko ra keimami dau rogorogoca tu ga. Right. Qo na gauna tale. Qo na neitou Viti. E, so dau veispoiltaka vaqo, kai cola se cava. Sega, baleta keimami sa qai butuka vakadua. Ka dina. E ka marautaki. Right. Ka ni marau tale tiko ga ni levu ra gade tiko mai. Ko na mai rogoca sarasara na Viti FM. Io. Levu tale ga era sa qai butuka tale ga vakadua na sala ni kakaburaki na Viti FM. E levu na ka iko na qai mai raica vaka. Koya ni carubi nona Cokes mai nona koronivuli mai vei qori. Ratu Liki ko se primary school na gauna. Na Interhouse ni mai Cokes. Na Interhouse, e? Io. Na Coca-Cola Interhouse. Qai ko leqa, matai ni gauna me caka kina, caka mai Ratu Liki. Io, io. Qai ko se primary school ya. Io. Sa qai dau tadra tu o koya, o yau via lai qito me dua na gauna ka. Sa qai join taka tu o koya na matatere ni nodratou na ka. Sa qai kila na cava? Squad. Ko sa qai discuss sara tu ga. Oi. Era sa qai viritaki koya wavoki tu. Oi, rogoca qo. O koya e DC sara tu ga. E DC tu, e? Rogoca qo, rogoca, au dau vakaitavi na softball throw, e? Na softball throw. Io. Oi. E, a vaka, viritaki volo. Ko na volo vacava? E, se primary school, e? Oi, oi, okay. Viritaki volo. Sa rauta me dau vosa, sa matau tiko na volo. Dau buka na dau toka au na viritaki volo. Sa dina. Au rawa ni tarai koya, au viritaka mai vei iko. Sa dina, io. Io, io, qai cava na mataka? Io, io. E sega, au kaya na mataqali event duidui eso eda dui vakaitavitaki keda mai kina. Noqu saga tu, io, mo dau tua. Io. Noqu solia tu kina noqu dina. Io. So vei ira na noda era tu mai. Sa rauta mo lailai ka lajilaji tiko ga ni o sega ni tubu ni o sa rui viritaki volo. Kila na, au kerei iko, kakua ni qitora na viritaki volo. Kere, kere. Io. Qo sa kua ni matataka na volo. Io. Na cava? Tovolea mada na dio. Kila kere marama. Oi, rogoca. Drau qai viritaka na vutu. Viritaka mada na vutu. Tovolea mada. Tovolea mada na dio. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Na lolou dua tale kara. Na lolou dua tale kara. Vinaka vakalevu sara sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka. Da na qai sota tale ena yakavi ni mataka. O ni Mika Qalobula. Rocks Nabuta, ouch mama. E, Tade. Vakavinavinaka levu vana, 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 vana. Vana veitokoni. Vana veitokoni. Sa valuvaluvu tiko na ulumu. Aru sivia na Ia, na vakavinavinaka levu vei Bakers Fresh. Right, breakfast crackers.